دخلها الإسلام عن طريق أخلاق التجار الحضارم من اليمن. He says, from what is recorded, the Yemeni traders who came there, their character and conduct, their honesty and the way they dealt is what resulted in them entering the fold of Islam after seeing the beauty of it. كانوا يسافرون إلى إندونيسيا من أجل التجارة ويتعاملون مع أهلها بأخلاق الإسلام. Welcome back to my channel. Gimana nih kabar kalian? Semoga sehat selalu ya. Sebelum kita lanjut ke videonya, tembus dulu 2000 like-nya dan jangan lupa juga klik tombol subscribe biar bisa 1 juta subscriber. Itu penonton gua asik-asik banget gitu. Komentarnya pun gak direm-rem soalnya. Ngina yang ngina terus. Tapi nggak apa guys ya, gue asik aja orangnya guys, gue tenang, gue nggak baperan, enjoy aja. Kalau di sini tidak ada yang baperan. Intinya lo datang nonton, klik like, subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Kazep dimanapun anda berada, semoga Allah subhanahu wa ta'ala memberikan rahmat dan inayah kepada kita semuanya. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Teman-teman sahabat Kazep, ada video tentang ulama dunia ya Timur Tengah khususnya, ketika salah satu bertanya kepada ulama itu, ketika mengatakan di mana negara mana yang paling banyak mayoritas Islamnya. Mereka menjawab Indonesia. Indonesia, ya. Jadi Indonesia adalah salah satu negara yang paling banyak atau mayoritas umat Islam. Ya. Tapi yang menarik ini video lama ya, video 7 tahun yang lalu teman-teman ya, video lama. Saya up lagi. Tapi yang menariknya di sini, ketika mengatakan kenapa Indonesia ini bisa Islamnya mayoritas, ya ternyata ada yang berkaitan dengan Yaman. Ulama Yaman itu menyebarkan agama Islam itu dengan sopan santun, dengan akhlak. Itu ulama loh yang bilang, ulama Timur Tengah. Tapi ini bukan Yaman, setelahnya bukan Yaman ya. Ulama-ulama yang datang ke Indonesia, ada yang lewat jalur dagang dan sebagainya dari Yaman itu, dengan mengedepankan akhlak. Itu dia bilang sendiri. Mari kita simak nih videonya seperti ini. يخبرنا كثير من الناس أن كثيرا من البشر دخلوا الإسلام بسبب ابتسامة. He says that a lot of people are unaware that so many have entered the fold of Islam because of a smile. أريد أن أسألهم سؤال. I want to ask you a question. ما هي أكبر دولة إسلامية من ناحية عدد السكان؟ Which country has the largest population of Muslims? إذا جاوبت تأخذ 1000 باوند. If you answer, you get 1,000 pounds. From شيخ مفتي طبعا. From 1,000 pounds in terms of weight, that's about 500 kilograms, mashallah. خليهم يجاوبوا. Okay, he says, which country has the largest population? لأن في فوضى، هذا جاوب هذا جاوب، تحجب الجائزة. He says, because there is confusion and chaos, there's no orderly response, we cancel the prize. Raise your hand. He says, you got to put your hand up in an orderly way. Finish. ألف مبروك. Oh, wow, he's congratulating me. 1000 باوند in your. أنقذك من 1000 باوند. I wish I had 1,000 pounds in my pocket, mashallah. يا إخواني ويا أخواتي، إندونيسيا أكبر دولة مسلمة من ناحية عدد السكان، فيها أكثر من 300 مليون مسلم. He says Indonesia is the country that has the largest Muslim population, close on to 300 million. كيف أصبحت هذه الدولة دولة إسلامية وكيف دخلها الإسلام؟ Do you know how Islam has actually entered this country and how they became Muslim? دخلها الإسلام عن طريق أخلاق التجار الحضارم من اليمن. He says, from what is recorded, the Yemeni traders who came there, their character and conduct, their honesty and the way they dealt is what resulted in them entering the fold of Islam after seeing the beauty of it. كانوا يسافرون إلى إندونيسيا من أجل التجارة ويتعاملون مع أهلها بأخلاق الإسلام. They used to travel all the way to Yemen and they used to trade with the non-Muslims, they used to travel from Yemen all the way to Indonesia and trade with the non-Muslims there in order to do business with them. دخلها فأعجب الإندونيسيين بأخلاقهم وبدينهم فدخلوا في دين الله أفواجا. So the people of Indonesia saw their character, their honesty, their conduct, and they entered the fold of Islam in large numbers. فأصبحت الآن أكبر دولة إسلامية من ناحية عدد السكان، دخلها الإسلام بالأخلاق. So today it is the largest populated Muslim country
And this was the way Islam had entered it. وأبشركم بشارة أن الأخلاق عبادة عظيمة. He says, I give you good news. I want to tell you that your character and conduct, the way you carry yourself, is a great, great act of worship. فأكثر ما يدخل الجنة كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم. The Prophet ﷺ has informed us that that quality which will result in the most number of people entering Jannah will be تقوى الله وحسن الخلق. the consciousness of Allah and grand or great character and conduct. فتقوى الله بينك وبين الله. So the consciousness of Allah, known as taqwa, also translated as piety sometimes, is between you and Allah. That relationship between you and Allah. وحسن الخلق بينك وبين خلق الله. And the good character and conduct is the relationship between you and the rest of the creatures of Allah subhanahu wa ta'ala. وأنا قلت بينك وبين خلق الله ولم أقل بينك وبين المسلمين. He says, I said the relationship between you and the creatures of Allah. I didn't say between... Ya, sudah kan? Nah, jadi seperti itu teman-teman. Jadi menurut saya ada peran Yaman, peran ulama-ulama terdahulu yang menyebarkan agama Islam di Indonesia. Dan ada juga yang mengatakan banyak sekali bahwa Wali Songo itu diantaranya ada dari Yaman. Seperti itu ya. Termasuk pernah dipaparkan oleh Mbah Yai Said Agil Siroj ketika di mana di Istiqlal Haul Wali Songo bahwa Sunan Syarif Hidayatullah itu adalah putra daripada Habib Abdullah atau Syarif Abdullah, Sultan Mesir pada waktu itu. Nah, berarti kalau seperti itu betul ada dari Ba'alawi. Dan kemudian Sidogiri, pimpinan atau pendiri Pondok Pesantren Sidogiri, Mbah Said Sulaiman, itu adalah dari Ba'alawi. Siapa yang bilang? Yang bilang adalah duriyahnya sendiri. Ya, duriyahnya sendiri. Begitu. Barakallahu fikum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.